co ugotowałbym dla swojej dziewczyny, gdybym ją miał, bo nazwa tego dania sugeruje, że szybko mogłaby wtedy zostać moją żoną. Marry me chicken, bo po polsku brzmi to dosyć dziwnie, to definicja comfort foodu i jeśli nie trafię na wegankę, to właśnie kurczak będzie najbezpieczniejszą opcją. Chociaż znam też takie, które dla drobiu robiły wyjątki. Poddusiłem go w kremowym sosie z dużą ilością suszonych pomidorów i świeżej bazylii, który idealnie łączy się z makaronem. A jak pokazują badania, 97% kobiet uwielbia makaron. Dokładna instrukcja będzie w opisie, a ty zaobserwuj ten profil po więcej takich przepisów.